Мускаври Раҫҫей курав малаллах пырать. Кашни виҫӗ эрнерен тӗрлӗ министерство хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Чӑваш Республикин культура министерстви хыҫҫӑн тилхепене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви тытрӗ. Чӑваш Ен ҫитерет. Ҫак паллӑпа ял хуҫалӑх министерстви республикӑри агропромышленность ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Виҫӗ эрнене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗчӗк тапхӑрсене пайланӑ. Кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн иккӗмӗшӗччен кунта паллӑ Чӑваш Ен тема пулӗ. Мелилотус кооперативӑн пылӗсем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Ҫывӑхрах пыл карасӗн ӑвӑсӗнчен ҫурта тума вӗрентеҫҫӗ. Ирина Светликова куравра пӗрремӗш хут ҫеҫ мар. Инҫе ҫула кӗскетсе хулан тепӗр вӗҫӗнчен ҫитнӗ вӑл. Ирина Алексеевна чӑвашсен кӗтесӗ яланах мӗнпе те пулин тӗлӗнтернине палӑртать. Хальхинче вӑл хӑй аллипе ҫурта хатӗрлерӗ. Чудесная свечка, а пахнет медом. Просто прелесть. На память будет о выставке форум. Зинаида Кустова вара Владимир облаҫӗнченех ҫитнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралнӑскер ентешӗсем Мускавра пултарулӑхӗпе паллаштарнине илтсен ятарласа килнӗ. Биар калпак тӑхӑнса вӑл Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсенче пулса курчӗ. Мана сӗре кӑмӑла кайрӗ кунта, сӗре кӑмӑла кайрӗ. Эпир специально килтӗмӗр Мускава пӑхма хамӑрӑн Чувашски республикине. Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗ аталанса пырать. Кӑтартмалли, каласа памалли чылай вара. Кашни регионӑн хӑйӗн уникальнӑй те пӗр хӑйӗн тӗп темисем пур. Эпир ӗнтӗ каласа паратпӑр, Чӑваш Республикинче ҫак лук-севок тепӗр сухан, 70% сухан пирӗн патра ӳстернине эпир кӑтартса паратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми, мӗнле пробиркӑран пуҫласа кайран пӗчӗк ҫӗрулми мини-клубне те пӗр ӗнтӗ кайран ҫӗрулми, кайран унран мӗнле чипсы туса илнине кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра, пирӗн ҫӗршывра туса илекен пӗтӗм хур-кайӑкӑн хурӑн 70% ҫӑмарти е хур чӗппи Чӑваш Республикинче ҫуралать. Вӑл Макулинский кросс тепӗрӗнте пӗр ҫав хурсемпе паллаштарма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, чӑваш хӑмли пирки. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствин ӗҫӗ-хӗлӗ пирки куравра нарӑсӑн вунсаккӑрмӗшченех пӗлме пулать. Алина Сусметова, Юлия Важенина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.